Oh, tere, klassivend! Oi, tere! No, sõidad säästu ajal sellise õmblusmasinale? Ei, no... Jaa, nali küll. Palju sa sellega bensu pealt kokku hoiad? Ma ei tea, mingid mõned tuhanded kuus. Jah. Jaa küll, aga kindlustus on tal ju ikka ilmselt odavam. Jaa. Mul jäi üks asi poodi. Vaadake poodi on. Mõtsis. Kokkuhoid pole koonerdamine. Hoia ka raha kokku. Liitu diiliga. Kõneminut alates 69 senti ja diil levib väga hästi. Diil. Helista odavalt.